Seo réalta óga acadú sacair al-Halal as Gaza na Pailistíne, iad ar cuairt chuig chlub réalaithe chhlúinín Uí Ruairc a gan léadra aniu. Seo an dara bliain ag déagóirí as Gaza hat go héireann, ar thuras faoise bhíte agraí a grúpar san Gaza an seo. Tá siad ina gcónaí áit fásach, so tá siad anna deas duna leanaí teachtain seo agus imirt agus bheith saoirse an seo. Thar rud ar béile hanig na gasraí chuig an tír seo le pelle imirt. Ceap méid go bhfuil siad anna bhaid, anna láidir sa cosa. Agus bhfuil differ idir stíl an seo agus stíl Gaza? Tá siad níos tapaí, a le bhád níos tapaí. Níor tugadh cardaí dearg ar bí amach agus bhí go leor slándalón le tinlach an thuirt an réiteart am ó gaile sin. A go dé ar gasraí Gaza le muir léadrama. Buíoch a táimid do bhuitir na héireann as an ailte chríomh le chuir siad róin a an éit, rud a bhhaine tá ionta deirfiúil fan tír seo a dúir siad a nearann. Ané na pelle bhí sean am buí de chineal ile bhfuilú. Oh well, you've got him some more on it, and if hug me the drummy sheets, agus land sheets and low. I mean, tá sé unta is cutsul agus fast me and rud is far na squeal loha na rira. Pailistíne go bar clia de híine éite do siad garda anara ag an chluiche ihe ine a dálacht idir caithir ghuiide agus ruagaí na seamraige agus an sin Pailistíne ar asca Gaza de dónaich. A bh monachan nó a TG ceithir a gCluainín Uí Ruairc chun léadrama.